anhte a asak hkrung lam kadun mi sha asak hkrung nga ai ten hta, Karai Kasang hpe tsawra ai lam sakse madun lu nga ga ni? Tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw kabu gara, hkam kaja wunli lu ra ra rai nga mi ga law. Asak hkrung lam a matu wenyi n-gun atsam la ai lam hta, Karai Kasang hpe tsawra ai lam sakse madun ga, ngu ai mungga ga baw hte wenyi n-gun atsam la sa wa ga. Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 4 kaw na 9 du hkra hti na re. Israela amyu e, madat la u. Anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe, na a kraw lawang e gun nga u. Ga ndai na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga ndai a tsun nga lu na rai ndai. Ga dai hpe na a lata hta kumla tai nga na matu hkawn da nga nna, na a myi lapran e masat dingsat laika tai nga na rai lit dai. Ga dai hpe na a nta chyinghka hkadun hte na a mare chyinghka hta mung ka da na rai ndai. Ndai mungga hta, Karai Kasang hpe anhte tsawra ai hta, anhte a myit masin mahkra, kraw lawang mahkra, n-gun lagaw mahkra hte tsawra na lam tsun da nga ai. Mahkra ngu gaw, kaga mi ngam da ai lam n nga ai sha, yawng mayawng rai sai re. Karai Kasang hpe tsawra nga u, ngu ai ga ndai hpe, asak hkrung lam ting hta e galoi mung dum nga na lam hte e, dinghku kata kasha ni hpe sharin achyin ya na, tinang nga ai nta hta e, mare chyinghka hta e, dai laika hpe e ka shakap da na lam tsun da nga ai. Anhte Wunpawng myu sha ni hpe laika wa sharin ya na matu, sasana sara kaba gaw hkawhkam wang de shang nna, ahkang wa hpyi ai shaloi, Karai Kasang hpe n chye ai hkawhkam wa gaw, nang laika wa sharin ya na amyu ni hpe rai n wa sharin yang, le nye n tawt na gwi hpe shawng sharin u, ngu nna tsun kau hkrum ai anhte amyu ni re. Rai timung, dai ni, Wunpawng sha ni yawng laika chye saga ai. Dai Karai Kasang hpe tsawra nga u, ngu ai laika hpe galoi mung anhte hti n-gun atsam la rai nna, chyeju hkam la ai amyu ni tai wa ra nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang hpe anhte gade daram tsawra ra ai lam, gara hku tsawra ra ai lam, na lu nga ding yang rai nga ga ai rai timung, dai ni ndai aten du hkra rai yang, gara masa, gara madang hta asak hkrung hkawm sa nga pra nga ai hpe, anhte myit mang sumru shan yu mai nga ga ai. Yawhan laika daw kaba 14 kaji 23 hte 24 hta, Yesu gaw, "Ngai e tsawra ai wa rai yang gaw, nye a ga matsun hkan shatup na ra ai. Nye Wa mung dai wa hpe tsawra na wu ai rai nna, an lahkawng gaw dai wa kaw sa nna shi hte rau hpawng de nga na ga ai. Ngai e n tsaw n ra ai wa gaw, nye a ga n hkan shatup lu ai. Dai hta kaga, nanhte na la lu ai mungga gaw, nye a ga n rai li ai, ngai hpe shangun dat ai nye Wa a mungga rai nga lu ai." Ndai mungga hta e tsun da ai hte maren, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa shatup ai lam rai nga ai. Marku laika daw kaba 12, kaji 30 hte 31 hta, Karai Kasang hpe tsawra ra ai lam tsun ngut jang, na a htingbu wa hpe na hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, ngu ai mungga lawm nga ai. Dai mungga gaw, shinggyim uhpung uhpawng kata na, hpunau ni hpe tsawra ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai re ai lam hpe made madun da nga ai re. Dai hte maren, Mahte 25 kaji 40 hte 46 hta, dai Masha Kasha gaw shi a hpung shingkang dan hkrung let, lamu kasa ni hte rau sa du ai shaloi, amyu baw shagu hpe shi a man e jahpawng tawn da nhtawm, sagu rem wa gaw sagu ni hte banam ni hpe garan ginhka da ai zawn, sagu ni hpe hkra maga de, banam ni hpe pai maga de di na garan ginhka da ai shaloi, hkra maga de nga ai makau grup yin hpunau ni hpe, tsawra matsan dum lama chye ai ni hpe, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw ai gaw, nanhte ngai hpe galaw manit dai rai nga ai, ngu nna shanhte hpe htan na mu ai. Bai, pai maga de nga ai ni hpe, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, ndai ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte n galaw myit dai majaw, ngai hpe n galaw myit dai rai nga ai, ngu nna shanhte hpe htan na mu ai, ngu nna sang lang da nga ai. Chyum laika hta lu su ai shabrang wa langai mi nga ai. Dai shabrang wa gaw Madu Yesu kaw sa nna, n htum n wai asak a sali wunli hkam la lu na matu, ngai hpa wa mi naw galaw ra na rai nga a ta, nga nna san ai. Shaloi e, Madu Yesu gaw jep ai tara kanu ni hpe e hkan sa na lam tsun ai shaloi, dai lam ni hpe nye a brang ram prat kaw hkan sa galaw ngut ni ai, nga nna tsun da nga ai re. Shaloi, Madu Yesu gaw, dai rai jang gaw, na a sutgan yawng mayawng hpe dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u, nye a hpang mung hkan nang rit, ngu nna tsun dat jang, dai shabrang wa gaw myit yawn la let, Madu Yesu a man kaw na pru mat wa ai lam hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte a asak hkrun lam kadun mi sha asak hkrung nga ai ten hta, Karai Kasang hpe tsawra ai lam sakse madun lu nga ga ni? Karai Kasang hpe tsawra ai lam sakse madun sa wa ai lam hta, Karai Kasang gaw tsawra ai ngu nna magam bungli n lawm ai n-gup hte sha tsun ai shaloi, dai n-gup hpe sha yu ai Karai Kasang n rai nga ai. Myit masin hpe yu ai Karai Kasang re ai hpe anhte galoi mung dum ra nga ga ai. Aten naw nga ai laman hta Karai Kasang hpe tsawra ai lam sakse madun ai hte, du wa na shawng lam asak hkrung lam hta matut nna asak hkrung hkawm sa wa ga. Mungga madat hkam la ai nu wa hpunau ni yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya mu ga law.